Künyang hila, yutsirü atsati ashuko amünyi lanü nyübong khüdu lungpisi ihnü abi mübünungba zero bamnü liro, nührü atümung khyang, atsu au anü müsüba nenglanü künyang si ihnü khyüchore. Ihnü ihsa chünye kyobanungba yothapcheh ita khi müchinung. Sangtam Baptist Lithro Tuensang Town Youth Sunday thapcheh. Nyütro 29 mütsikyüm 2025, bekhyah thüre achangsho anyangya. Anengse ko amübü SBLYM worship khai hütsü ihsa ade langnü diko. Anengse ko amübü la langnü cho shulüm SBLYM worship khyang künyangre. Khüdu langnünung Wisela AGS. Anyüh adikeh dangkhidangnang Ngangdang Deacon. Asang Khila Youth Ministry. Müya Pemasuyu Trilicham Advisor. Münga Skit Youth Ministry. Thüro amübü müsachehnung. Thünye Bible khinung Koktüwila General Secretary. Keh yuchonung Ronglikham Youth Pastor. Taku achangka dangkhidangnang amülung. Hitsü ihsa chünye kyobanungba yothapcheh linung e. Thapcheh asang Khila Youth Ministry. Alimih la lide kunu te yongyeba tsü, shangrü ho, tu mütsa lile, tange, shangrü tsü lang ange tsare. Atsa khüdu amütsa khüdu. Nü mümüdhe ko khüdu la tsarang, ki kauni ko. Nü khüdu la tsarang, amütsa lang tsarang, awa, loss li tsala li. Tsare tsü, ako Tsingrangba te shangrü tsü, ta khalang, nü shangrü külüp tsiba, alimih la külüp tsiba ta, atsa lang tu tsang, akhaba lang tu tsang, hoi tsü, iyutsi, ilungti, tsare tsü, itsü khüdu. Anyüh jingza la, itsü la tini, kunu, o ture yola. Parü, asisa müdherü study psychologist nü yoba ta. Tsuzarütinü, kula yang tsa bichibai. Ture attraction, ture yo attention, nü Ko azarünü khüta action thsaro. Khüdu tsü, anü yochonung nyinung, müyonge yochonung nyinung. The two re attention khenyar bai ko. Ta khürünü la, amütsa nguchinung nguchinung, nü wüshonung ko. Attention khenyar bai. Ihnü lümkangde, ihsa ate society la, turü ko tsuzarü khata la, achingkita khüdu mühle tsü, ta tingchile, relation. Ihnü khüta tingchicho khangla, example khüdu yonung. Ku khüdu la mütarangde, turü mühle, tsuzarü pümyade, nührü turü müyao, tade. Tsuzarünü, turü kula lirnü mümüdhe, kula lir mülirnü mümüdhe. Tsuzarü yangchibade, turü te tsangdongde, turünü tsuzarü khüde, kula lir mülirnü mümüdhe. Tsüla la tunang tai lir mah, tai ningchire. Achingkita. Ihsanü lede yuchiba, müdheliba ihnü yonung. Ihsa choka, ihsa choka, palu choka tsü, ako tsing tiki itse itse. Khang ihsanü itsüla tsünü tsuzarü tsü münü müsu khangla, ihsa turü mii tai mah. Tunang la müchicha mah. Ihsanü nguchinung münguchir mah. Ta khüdu lümre. Psalms 127:3 la, joko, thako liba, the children are the gift from the Lord. They are reward from him. Ta thako li. Tsuzarü tsü Tsingrangba-rü, ihsa khyang, chiza tsü cho. Khangla ihsanü tsü amütsalang nguchir mah. Taba khüdu ihnü lümre. Tarü tsü, hinü, khüdu yonyüba tsü, izinü turü te. Yoko münyire, ta tsünü. Ihsanü tsuzarünü müsute azarü, suro zide, arüh te tsungde. Cho ro, ro ta yo. Kiunü tu müyore. Ro, ro. Ta shikare. Itsü tsünü tu azarü tsünü nyichore. Hiba nyi ta ro. Taba. Action nü shikare. Ihsa palu kula turünü tsuzarü te. Kiunü tu tangchinü, ta ta tanü. Itsü mütsanü. Atsungnü tsungrü. Tangi ihsanü action nü müngusoh khangla. Ihsanü yoba ta ihsanü münguchi khangla. Ta khangla ihsa tai. Arüh chünye youth program la, tai turü te mii, tingchichonü. Anyütang la, songdong khüdu la, anyütang la, hapnung kang ta. Itsü turü te mii tsü khüdu yore. Ihsanü yoba tsü, ihsa kih nguchi la mii zinung tsü tale. Itsü khangla, tsuzarünü nyichonung, tsuzarü tsü zinung. Tare. Ya ini chicho itsü khüdu, tarü tsü. Hinü ihnü lümtangde, songdong khüdu la jingza nge tsü, khüdu sakangla khüdu tsü, mülang kangpe, fafinung. Tarü tsü. Songdong hütsü cha tsü, anyü jingza nge tsü, sako, tashi zinü, zi khangla. Itsü la tsü, amüwanung tsü, itsü la line, ko ihnü lümtire. Ta changka tsü. Ati pekya, kanya sangta lümtong rode. Pekya, khala kiu te tsara. Müsi tsa chonü, mahkhang tunü khüdu chonü. Azirü tsü tsü, azarü tsü tsü. Alimih la nguchicho kiu kü, atong yuchire. Tade ima, te müsi mükyara. Tade ihnü lede, tsuzarü te, student te, yo student te, every page, ihnü yoroba, ihnü, chünyangla ihnü, amülung te yonyire. Ihsa tsü yuchire mah ta, Tsingrangba tsure. Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajücho, hiba limih la jücho. Tsü tümünü müdhe. Khürünü tsüla tao thsa likhangla. Nü müsi süm lide, nü ile tu mah. Alimih la hi, suro tsü, tu tsata, ta lümya khangla. Ihnü khüdu yong. Tsingrangba tsure ko müdhe ko mii tsü lümya khangla. Ihnü science teacher ko, science la bilang khüdu yong. Hiba limih la 7 billion people lile. Süzi ko thali ronung. Ko alimih la lirü atümung tsü nyitsarü kang suronü ziba tsü two ingredients tare. Sperm, one sperm, one ova tare. Sperm tsü au chahnü, ova tsü ata chah. Anyüh tsü unite thsakonü, anyüh tsü fuse thsade tsü cell. Khüdu thsarore, itsü te zygote. O itsü develop thsabade, tunü ta kula tsü, azarü, athrerü tsü, tunü tsü, azarü tsü. Alimih la atümung eko, nyitsarü tsü. Atiuba, chungba, America President Trump nü nükonü, apu kiuba tashi. One ova, one sperm. Tangi ihnü miracle eba tsü tule ko, science la mii miracle eba tsü tule. Tuleko. Sperms tsü, ova khüdu unite abi shirnung wüde sperms tsü, roughly 400 million sperms. Na, 400 million sperms la tsü, khüdunü tubuko, ova de unite thsarü, o itsü tsünü nyitsarü khüduko. Alright. Ihsa inü pümyare ya, atümung tsü. 4 million lanü khüdunü kangchoba mah. Khala atikeh, ihsa kang atikeh miracle mah o. Ta ihnü tsingkare. Amünung. Tarü tsü, Tsingrangba-nü ihsa hiba limih la chide. Ihsa kang külüpde. Nü tsü miracle lanü kangchoba. Tarü tsü, itsü ta khipi. Khode ihsanü itsü khipiro, khala ihsa itsü la tsü mümüwa linung. Wini. Achangka tsü. Parnü yoko liba tsingtai. Ihsa atümung tsü limih la külüpre tsü, as an individual, individually tsü, perfect külüpko. Tu thsachoba. Tsingrangba-nü, khodesü, mistake müthsare. Dalam iso. Tsingrangba-nü, no, we are made perfect. God never make mistakes. Masa. Ihsanü thapchi thenge yang ronung Bible khinung Koktivi la General Secretary. Chingyang azengtacho nü liba tsü Johan kih arüh 31 lanü 32. Johan kih arüh 31 lanü 32. Achotsü Jisu-nü abi chah yudsirüti yocho. Nührünü I adoba nyikhang nührü acheche I monoe. Nührünü yuje tsü müdhenung ko yuje tsünü nührü nyecheng kangsohnung ya müsaba yuli. Ade yuchonung rung likham youth pastor khyang bekhyah yoba jüre. Khüdiba bekhyah tsü Tsingrangba-nü sü khyang müwajüko, Tsingrangba khyang anengse ko atichi amüla jüre. Chünye lang hila jünü jonü thapchi langnü ta, hila sanyarü nüba yudsirü yudsirüti khütoi chünye lang sü Khrista mübünung baiba amüsaba kukham la zaro pümro nührü apüm khyang chingri amüla jüre. Chünye lang ihsa khyang arühnü yunü ajo liba tsü, hilile, from believers to disciples. Yudsirü akang khüdu lanü mono kangnungba nengdang. Ko ade kha ihsa te text khiko hütsüba tsü ihsa khyang chapa text lile. Hütsünü ihsanü bekhyah tsenyirü khütang zale khütang wümse le ri münyüm tanye sale ihsanü. Harinü dangkhidangnangnü ihsanü bekhyah khi akyonü tu yonyiro hütsüba ihsanü nyichonü müküpnung. Mostly arühnü hila chapa arüh yoba tsü kunu young people konü yolil ta ihnü generalize thsa konü ihsa apüm yudsirü nola mahkhang yudsirü nengdang ihsanü ta yonyire. Chünye shang ihsa, chünye shang la ihsanü khode athi müdhe chanü apüm adela limih sü khütang zaya tsiba mülichi shang ihsa ya lire. Ihsa akang la sü tsü kyonü upgrade thsanungba ihsa akang la khütang thsatare. Akhudi shang la ihsa, turüti ihsa akang lümthingde ihsa, kushirü thsaba la thsanye sala, khütang hita yingshaku la thsanü lirocho, shikhe khüdu, shang khüdu ta khudiko, tokta ku singnü thsanü, ade, hütsüba upgrade thsanü liba ku, hütsüba upgrade thsaroko, ade, thali ihsanü thimdede, chünye shang la, longkunü thsanungba, ita dikeh tsiba ihsanü, upgradation ihsanü ngure. Mahkhang ihsa individual life, ade ihsa nübi akang, ihsa akang la khode thimüthe chirnü, ade phone hiba tsü khütang, ade ihsa nengdang necessary khüdu, ihsanü atsata khüdu ko tsüba upgrade thsanungba khütang atsata ihsanü ngure. Akhudi achurode keypad thsakonü, ita biroko, hütsü shang khüdu khuzikonü adesü touch shoroko, hütsü sha lagi adesü 3G khüdu shang khüdu roko, adesü tsauba 4G roko, hütsüba ade 5G upgrade thsa. Kamde pang ihsa la pümrü sü kamde mahkhang la phone tsale 4G e, 5G support müthsacho. Nü yo phone mii ade nü 5G linungba support thsaba lüm yanung mii kole. Hütsüro dusü upgrade thsaba shang ihsa akang la lire. Chünye ihsa akang la sü yudsiba lanü upgrade thsanungba nengdang. Believers, not just believers, but disciple khüdu kangnung arang khenyeba hütsü lile. Ihsanü hütsü lümthing yade ihnü Nagaland la ihsa ade, Nagaland la as a whole ade yoba tsü 87.93% population tsü yudsire konü Christianity konü Christian konü ihsanü hütsüba ngure ko India limih la highest percentage ade ihsa yudsi la bi tsü hiba Nagare konü ihsanü yolile. Ko hütsüba ihsanü lümdhing wüde hütsüte aroh-i yutsila nguchila khütang ihsa devote thsanü müsichonü ihsanü nguchi rochongre. Tanye akang lirode hütsüba ihsa apüm tsüdela yutsirü akang, yutsirü kukhi khüdu liroba akang khüdu apüm müdhe tsangba akang khüdu khüdu thsare. Tanye hi lirode hiba inü sufficient khüdu müthsare. Tunüo khangla ihsa akang la apüm tsü Jisu Khrista müdheba akang khüdu, Jisu Khrista-nü atoba yuchiba nyitsarü amütsi amükhang la Jisu Khrista yanglang khüta wünungba, to follow Christ, abi yo teaching la tseba tsaptsiba nyitsarü amütsi. However, ihsa hütsüba mübü mahkhang hütsüba nguchi nguchi tside, ihsanü ihsa yo way of life, ihsa yo lili, saying kang li shift thsachoba. Hiba lanü müdheba la shift thsachichoba atüzü, akang la personal relationship ba tsü adela khütang tsü shift thsazinü Khrista tsü müdhele tanye personal relationship abi chah nü achingkehta mülikonü adela ihsa mübü müyangba thsanung kohle ihsa way of worship ba tsü like adela practice khüdu ro du sa Sunday khüdu ro khang la, ashibülung wübai mübü nyümong tsü ashibülung wübai mahkhang la müwa nyiro khang la amüla anyüzela ashibülung leko thareno lümchabai mübübai dangkhidangnangba cho way of adela system khüdu ro i practice thsa tsichoba ihsa yo ihsanü ngure. Hila ko hiba hi tsü alimih la anü yo spiritual labi la khütubinü thsarü konü hila athrarü amüdherünü yoba, J.C. Ryle nü yoba tsü khütubinü hiba hi thsarü, hiba hi anyicheh tsü khütang thsarü konü abinü yochoba ngure. Chünye ihsa akang, ihsa yo local churches ti la ihsanü thimti jikang. Hiba yo kyonü reality ihsa akang la ihsanü lümthing wüde, thing wüde, hiba kyonü ihsanü practice thsayacho mah ihsanü nguchoba ihsanü ngure. Hütsünü hila yoba khüdu tsü ihsa akang la just believing is no longer enough konü adela hila yolile. Yutsiba mülingnü adela hiba tsü akasa münü konü hila yochoba ihsanü ngure. Tanye ihsa akang la beyond that, adela ihsanü hütsüdenü alaa wünungba nengdang abinü tocho. Hütsünü khode ihsanü ade khiba azengtacho Johan shadi kih, 31, 31, 32, hila ihsa te tsitsa khai khiko hütsü, Johan-nü Jisu Khrista apu yu Jihudarü langnürü te arüh conversation la arüh chode Jisu Khrista apunü hiba yu yochoba ihsanü azengtacho la ngure. Hütsüeko yuzichoroh-i Jisu Khrista müdheba hi adela hi achangka mah mahkhang it's not enough. Tanye ihsa akang la, ihsa liba lili la, ihsa choba la adela ihsanü müdheba te arunü tsüba la adela transform thsanü tsinungba nengdang tochoba ko hütsüba nengdang adela ihsanü step khai kyanung kang yutsi yaba chah la kyan adela ihsanü discipleship adela abi yo mono kangnungba abi khanglang ihrü yojeba abi khanglang ihrü ko adela mübü müyang system ba tsü mah tanye personal relationship yo abinü tochoba ihsanü ngure. Hütsünü ihsanü khode Johan shadi thüre kih 31, 30 alaa tsü 30 la thimthenü Jisu-nü hiri yuchicho, Jisu-nü hiri chocho yuchu, adrongnü abi chah yudicho. Many believe in Jesus. Hütsü adrongnü Jisu chah yuchicheh kong yolile. Verse hütsünü 31 la khode thimtechonü, abinü adrongnü yuzileba yuchiko abinü abi bete choko tanye süla abinü hütsüla stop müthsa. Tanye süla Jisu-nü yoba tsü thali sü immediately abinü step yuziba hütsüla akakya mah tanye step khüdu abinü thali kyacho. Ko tsüba tsü, hiba yuziba tsü achangka finishing line mah tanye hiba just beginning adikeh diye konü hila anyichehba khüdu müdhecho. Jisu-nü ihsa apüm ko invite thsaba tsü abi münyi abi close relationship abi te personal relationship achingkehta la linung invite thsacho mahla abinü abi müdhele abi atoba müdhele shutsa, shutba lanü püm konü hütsüba observe thsayanü thingnü mahkhang abi yotoba müinü pümnungba yu ihsa yo tsichoba mah konü ihsanü hila ngure. Hila khode ihsanü thi müdhechonü, ko hiba alaa tsü müdhenung shulüm tsü, khüta ihsa yuziba tsü just atikeh diyo konü, ihsanü müdhenung khangla hila, arühnü ataza, ata khajo lile, ati kuthri yangthriba, ihsanü kuthri yangthriba hi just marriage life, atikeh kuthri yangthriba nyümong hi tsü, arüh yo kukhi nengdang atikeh di lile starting. Tanye tsüba kukhi liwünung nengdang tsü arüh process, journey khüdu lile, commitment khüdu yoba konü, hütsüba, arüh commitment lanü, hütsü bi konü tsire. Tanye, hiba hi kuthri nyümong mahkhang, kuthri yangthri nyümong, hi tsü achangka khüdu mah. Hütsü kyoba la, yutsirü kang khüdu la sü, believe thsaba hi tsü just beginning konü yole. Ko tsü along with ihsa tsüba yutsi shitse lang tside, ihsa yutsi shitse di hütsü kyonü, khüta threlarü commitment khüdu yoba konü, arüh family run thsajiro, atsa süronung, akünyang süronung, alongdi süronung, tanye arühnü tsire cha commitment yoba ba arühnü tsicho kyo, yutsirü kang khüdu la sü, yutsibanü, ihsanü tsüba tsü, binü ihsa, shitse lang ihsa, tsiwüde, commitment, Jisu Khrista cha, yuzeng cha, bi konü, yocho nyinü, tsinungba nengdang, ko tsüba tsü, yujeba disciple le konü, hila yocho ihsanü ngure. Verse 31 la ihsanü khode thimde chonü, "If you abide in my word," nührünü I yu, nührünü I atoba nyi khangla, ita yo lile. The word abide, hila khode ihsanü, abide ko yole, simple term, hila accept thsaba or act of, ihsanü act in accordance with, hütsü kyonü nguchiba, ita ihsanü anyichi lire. Tanye hiba Jisu Khrista-nü lümba yoba hiba hi abide mahkhang la atoba nyiba, nyikhang, abide hi tsüla, deeper hütsüdenü meaning asoba abinü yochoba hila ngure atazü, hila Bible la khode hila abide konü yoro, if you abide ba hi word la khode thimde chonü, hütsüla to dwell or to remain or to stay connect. Abi chah chingkeh linungba mahkhang hütsü chah linungba. Atazü akhabe ihsa yu chorang tsü yoko, singdong chah achingza khüdu attach thsa liba. Hütsü yo kyonü connect, stay connected thsanungba. Hütsü yo atazü thsa yochoba. Hila question khüdu, ihsa yutsirü apüm te tsingdhinyaba tsü. Ihsa kang la, pari la, nyakhi la, nyümong thanye lile, ko ihsa yo worship service, ihsa yo mübü müyang liba tsü. Mübü nyümong chünye ro dusü, mahkhang la kunu nengdang amülang ashibalong. Müwanyü changsika ko khingkurü ashibalong. Hardly ihsa akang la, mahkhang ihsa yo pari la, hardly ihsa yo sako ihsa mübüba tsü, hardly 5 hours, mahkhang 5 to 6 hours ihsanü mübüre, tanye süla, apart from hütsü khanglang la ihsa nyümong thanye la, ihsanü tu nguchiro, ihsanü stay connect thsaro müthsaro, Khrista chah, hütsüba, anyicheh lanü, ihsa te yonyerba lile. Worship ihsa ade hiba, mübü müyangba, bekhyah thsanung kohle, ihsa tongkulong thsanung kohle, Jisu Khrista-nü hilanü, yonyaba ko tsü, nührünü I toba nyikhang la, aba tsü, nührünü, if you abide in my words ba, yoba tsü, ade worship bekhyah mahkhang la, tunang bekhyah mah, lede yozi choro, abinü yoba meaning asoba yo lile, abi te linungba nengdang yo liba, ihsa akang la, turo liro, lede abi chah, mütsingkehtanü, abi chah, connect thsa lirü o ihsanü, bekhyah athrocheh du ihsanü abi chah, dangkhidangnang bekhyah du ihsanü abi te connect thsa lirü o ihsanü, lede, minute tsikni apüm abi chah ihsanü rükeh liro, ihsa apümnü, hütsüba lümdhinü apüm sonyere, tanye yujeba, mono. Hila yoko, nührünü I atoba nyikhang la nührü achache I mono kangnung. True discipleship or true disciple. Hi yujeba nyikhang la ko yole. Ko hiba hi tsü, I khyünungba, mahkhang hiba hi discipleship nengdang khode yore, hiba hi connect thsa liba khanglang, way of life ihsa lilila. Ihsa, chungyinü hiba hi tsü kangko, mahkhang tsü ko yade Jisu mono kangko kobo, chungyinü mahkhang la, melangnü, miracle, khüdu thsaya ya dikehnü, hiba hi tsü, müdikehnung, tanye, khüta khang la ihsanü, hiba hi tsü, Jisu yo mono lede mahkhang yujeba kangnung khang la, ihsanü, hiba hi strong nünü thsa tu thsanung khang la, ihsa khang la, Abüdongba yu khiba la, nohlüm khyaba. Reading the scripture regularly. Hütsü du mütanye süla, hütsü khiba tsü mütanye meditate thsaba. Hütsünü tu yoro ihsanü nyiba. Tanye tsü du müko, hütsüba khangla, ihsa khangla, atong deu tsü, chinung, nyichehnung, ihsa khangla reflect thsanung, atong te thsaba tsü ihsa akang lilila hiba tsü practice live out thsanungba ihsa lilila ihsanü hütsüba tsü li wünungba nengdang hila yochoba lile. Amüla ihsanü chongwinü khüdu hiri practice müthsakonü mahkhang hiri yu tsü ihsanü münyikonü khodesü ihsa akang la true discipleship yujeba mono tsü khodesü ihsa akang la mükangnung. Tanye yutsire ko ihsa akang khüdula, yutsire ko hütsüba anenglanü atikehdi akhübe yotsi shiro ihsa finishing line mah tanye atikehdi khailiro hütsüba kyonü atusü, atasü atikeh lanung yutsirü akang khüdu ko normal life. Chünye sü hütsüba lanung, atusü hütsüba suro lanung. Tanye, chünye, hiba scripture, hiba azengtacho yonyiba tsü, hütsüba la tali tanye sü la, adila, mi beyond that, ihsa, hütsülang wang konü, ihsa te tochoba ihsanü ngure. Thali sü bu, hiba same author, hütsüba author nü yoba tsü, J.C. Ryle nü thali yoba tsü, ihsa akang la, ihsa apümnü, Jisu Khrista tsü ih khümchore ko ihsanü chore, mahkhang Jisu Khrista tsü ih khyang aptachichore ko ihsanü müdhele, mahkhang Jisu Khrista nü ihsa yo lümchung nü tingki ihsa khyang tikehjüre ko ihsanü müdhele, Jisu Khrista ko ihsa mülangpehba nguro ko ihsanü müdhele, mahkhang la Jisu Khrista nü ihsa khyang akang jüreba ihsanü müdhele, tanye adrongbi ihsanü hütsüba ngunungba ihsanü mümükapchoba, ihsa akang la failure khüdu, hütsü ngure, hütsünü, hila abinü yoba tsü, we are okay with calling. Ihsanü Jisu Khrista te ih khümchore konü, ihsanü yochire. Tanye, adrongbi tsüba ihsanü, khümcho boiba ihsanü yore tanye, ihsa akang la, hütsüba tsü mükhyüchochiba tunü, tukulapcho khang la, ihsanü Jisu Khrista tsü ihsa akang la, abinü lang münüsohre, mahkhang ihsanü, abi ba tsü ihsanü, kuchi la, abi ihsa akhu müsasohcho konü, hütsüba tsü müdikehre konü, hita yore, ihsanü yuje tsü ihsanü müdhele, Jisu Khrista nü toba, Jisu Khrista nü yoba, azengtacho tsü ihsanü müdhele, tanye süla ihsanü, we don't want to obey it. Ihsanü hütsüba tsü yocho nyinung, mümükapre, mahkhang ihsanü try müthsare konü, yolile, hila yoba tsü, ihsa apümnü aptachi tsü khenyere, tanye, ihsa apüm conviction, hiba tsü ihsanü, müko khecherochiba, ihsanü ngure, ihsa apümnü achomang, grace, hiba tsü ihsa apümnü khenyere, Jisu Khrista yo, mahkhang Jisu Khrista tsü achomang, mülangpehjüba, ihsa apümnü müdhele tanye süla, ihsa apümnü, ihsanü failure thsaba tsü, ihsa apümnü repentance, ihsanü mülangpehba, lasih king ihsa akang la, mühire konü, ihsa akang la, yole. Ihsa apümnü müdhele, Jisu Khrista ba mübüba, worship müdhele tanye, ihsa akang la, lasih king lümnung apümnü abi khyang surrender müthsare konü, hila yochoba ihsanü ngure. Hütsünü, hiba hi half faith to Christ. Achang müchi, atikeh lanü athala, hiba hi mindset, hi khunü, ihsa lilila, ihsa yo spiritual ala tsü amnala khütang dangerous. Ihsa hütsü khunü ihsanü müdhele, Jisu Khrista atoba ihsanü müdhele, mahkhang abi yo akhümchorü, abi tsü aptachichorü, abi tsü ihsanü mübünung thsatale, ko ihsanü müdhele, tanye sü tsü khunü ihsa akang la sü, ihsa amnala, alam, ihsa alam, amnala khütsale ko ihsanü mindset ala feel thsare tanye society la, khodesü transformation, amülichi, hi münguchoba, ihsanü hi khunü, hiba main tsü, hütsü lile konü, ihsanü, hila, azengtacho la ihsanü ngure. Hütsünü, hila, yonyüba ko tsü, ihsa lümlanü müdheba, akasap, ihsa lümlanü nyichoba, mahkhang ihsanü müdheba, hilanü ihsanü enough müthsanung, mahkhang ihsanü yutsiba, hilanü ihsanü achangka khüdu müthsanung, tanye süla, ihsa akang la, live nungba, ihsa live out, hütsüba tsü ihsanü, nyichoba tsü ihsanü live out thsanungba nengdang, hila tochoba lile. Khode ihsanü hila verse thali sü bu same 32 la thimüthechonü, "You shall know the truth and truth shall set you free" konü hila yolile. Nühnü yuje tsü müdhenung ko yuje tsünü nü nyüje kangsohnung ko hila yolile. Chünye ihsa yodi chore khütang limih postmodernism, khütang limih zaya ziba la, hiba hi yujeba hi minü khüdu subjective, khüdu lümba. Adila atüza müli khüdu kangbisohba ihsanü ngure. Atüza nühnü lümba tsü nühnü hi shita ko lümre, ihnü lümba tsü point of view, nühnü lümba tsü nühnü shita, ihnü sü ihnü lümba tsü shita view bai. Mahkhang sünü sü hütsüba abi yo lümba, abi yo feelings aichi mahkhang abinü tu nguchiro hütsüba tsü shita konü limih la nguchir bai. Mahkhang abinü tu choro hütsüba tsü shita konü hiba hi limih zaya ziba ti aronü yuje minü hütsüba la ziya shungure. Tanye hila khode azengtacho la ihsanü themüthechonü, yodi chorü, nyitsarü müipi palu yo aichi, palu anyicheh, palu yo lümchung la tsibanü adela yujeba tsü khüi konü adela tsi, hoi bai khunü problem amüla ihsa ade tikehchoba. Tunüo, palu yo lümchung nü tingki aichi, palunü yuchiba the own truth thsacho konü, yujeba adela, yujeba, alimih la yujeba yo adela, taseba adela, changzichoba. Tunüo yuje tsü adela yo lümchung ihnü ai thsanung kohleba hütsünü adela dominate thsabichoba ngure. Tanye hila Jisu Khrista-nü hita müyo, you will feel your truth. Nühnü lümba tsü yuje feel, hita müyo. Ko hütsünü nü khyang free thsanung müyo. Tanye Jisu Khrista-nü yoba tsü, you shall know the truth. Nühnü yuje tsü müdhenung ko yuje tsünü nü lechichanung ko yole. Ko ihsanü khode azengtacho la thimtechonü, hila Johan shadi thüre müya thüro hila yolile. Ih tsü lang, ih tsü yuje ko ih tsü akang. I am the way, the truth, and the life ko yolile. Ko hila khode ihsanü word hibai truth yo ihsanü khode thimtechonü, hibai tsü, yuje, nühnü yuje tsü müdhenung, yuje tsü hila refer to Jesus himself, Jisu Khrista. Nühnü yuje tsü müdhenung ko yuje tsünü nü free thsasohnung ko yolile. Hila hütsünü yujeba tsü to hila yonyeba tsü Khrista. Nühnü Khrista tsü müdhekhang la, Khrista-nü nü khyang lechichanungba yoleba. Nühnü müdheba, nühnü lümba. Hütsü nühnü yujeba hütsü khujoreba mah. Nühnü lümba hütsünü, nü müdhenung ko la hütsünü khodesü nü khyang lechi mümüdhechonü tanye. Nühnü yuje tsü müdhenung, nühnü Khrista tsü müdhenung ko Khrista-nü nü lechichanungba hütsüba yo anyishila yoliba lile. Hütsüeko hibai yujeba, yuje khaliro, truth khaliro, hibai tsü limih khütoi sü zayanü tsinung kohle, amükhang la culture, ihsa yo emotion change thsanung kohle, tanye yujeba khai liro, khai ihsa khyang nyache kangsohnung liro, hibai le khodesü change thsanung mükoh ko, hila ihsanü ngure ko, hiba real yuje, hibai yujebanü, arahkheh tsü khayo, expose thsachoba. Arahkheh tsü khayo, hütsü expose thsaba, hütsülanü yuje lang arühnü free thsa, lechichachoba, hila ngure. Chünye ihsa shangla, nithroti la thsanung kohle, society papa la thsanung kohle, atsa amütsa yorütanü adela mix up thsa, atsa tsü khayo ihsa confuse thsanü. Yuje la tsürü mii confuse thsabiba. Mahkhang la khaibanü confuse society ba khütang adela khai confusion la ihsanü licho ngure. Tanye nü ko ihnü yujeba, hiba yuje tsü ihsanü khyüchokhang la mahkhang ihsanü müdhekhang la ihsa akang la ihnü set free thsanung, ihsa khyang lechichanung, tusü thsanyisü, limih khütosü bekhu tsaya tsinyisü la, hütsüba yuje le khodesü change müthsanung ko, hütsüba tsü khayo khyang Jisu Khrista-e konü, ihsanü hila anyichire, khode hibai khyang la yuje, hibai nengdang, khode ihsanü lümthinü, hibai yodi chore, shortcut hi nengdang, yujeba Jisu Khrista müdhenungba, there is no shortcut. Ihsa shitse jinyang wüde, kamde mahkhang lang shue konü shortcut ihsanü würe. Lulang pilang wüde ihsanü, lang akhiuba lang ihsanü würe. Tanye hiba hi yujeba müdhenung nengdang shortcut tu mühle tanye. Khüta khüta nye, we have to go back. Ihsanü azengtacho lang ihsa khyang khai chuliro. Hila du ihsanü wünungba ko hicha tsü ihsanü abide thsanungba, hicha tsü ihsanü linungba, hicha unless and until ihsanü khüta khüta nye hicha mülikhang la hibai yuje tsü mülinung. Ko hibai linung yujeba yuje, yujeba truth hi tsü ihsa ngunung thsakhang la hibai lang azengtacho lang ihsanü wünungba nengdang. Miracle, nyümong khüdu thsayaya, khunü ihsa khyang hibai yuje, ihsa lang münung tanye, ihsa khyang la shortcut mühle, hiba hi azengtacho lang ihsanü khimla konü. Lede ihsa khyang la, lili wünungba nengdang, hila nengchire. Ihsa khyang Naga society, ihsa Nagarü, ihsa yo society, mahkhang ihsa Sangtamrü, mahkhang ihsa lithro, ihsa lümthing wüde, ihsa yo Christianity generation, ihsa yo hi, just generation asang müyuba. Kamde mah ihsa amürü la Dimapur thsaba nung kohle tanye arüh Christianity accept thsakonü. Ihsanü Christian e ko suroba la kamde mahkhang generation asang müya, mahkhang müya münga atungbanü. Hibai thsa eda ronung kohle. Tra cho, cho shanü. Ko, khode ihsanü arüh akang la Jisu Khrista khyüchonung arüh dikehcho, arüh akang la really, arüh yujeba arühnü thsaba ashongche lanü. Society la arühnü, athongcheh kikonü arüh akang lila arühnü yujeba dangkhidangnang hiba Christianity arühnü khyüchochoba ihsa lila mahkhang ihsa generation la ihsanü thimte chirba. Tanye chünye ihsa society la ihsa hiba limih la thimte chede. Hiba hi turü jümürü nashiki shonü yoba hi adila khütang da lukewarm adila khütang da system khüdu ro dusa, using khüdu ro dusa adila ihsanü hiba arüh mürü konü ihsa akang la lichoba ihsanü ngure. Hila adrongnü yodi choro ihsa adrongnü Khrista tsü müdhele adrongnü abi tsü yuje tsü müdhele adrongnü hitsü kang hitanüba müdhele tanye süla atongde tsü adrongnü personal relationship abi chah nübi achingkehta tsü mülichoba ihsanü ngure. Adrong yudsirü ashibülung attend thsare. Tanye hiba attend thsayaba bekhyah la lümlong la siking la apa la engage thsakonü. Ade ashibülung la pümyale tanye lümlong la siking la ashibülung shob khütanung nü mahkhang la abi yo yujeba müthingkehkon la siking lümlong la tongkhong la yobuchoba. Ihsanü chünye yo present context ihsanü ngure. Chünye yo present context la ihsanü thimte chede. Bible kamdeo mahkhang kuchi apüm la Bible lile tanye we rarely ihsa akang kuchi la akang la kamdeo mahkhang khürü la khütubi minü mükhangruba. Suro kamde müyochi khürü la lede hian kole tanye Bible tsü ihsanü linü yobar bai tanye ihsanü adrongbi mükhangruba chiba hiba ihsa adrong la nohlüm mükhichoba. Hikunü ihsa yo yudsi la mii adila khüta yalanü tsichoba ihsanü ngure. Ihsanü yodi choroh-i, mübü müyarü bai tanye süla ihsa akang la hütsüde roh-i ihsa mülichoba. Hütsünü hila Revelation mishacho asang. Thüre asang la yoliba tsü lukewarm Christian atsa sama arüh samaba. Hütsüba yo situation la ihsa akang la liyacho ihsanü ngure. Ihsa akang careful ihsa chünye ihsa shang la. Ala tsüla turüti te khüdu yonyüba khüdu thsachinyüba khüdu yonyüba tsü lile. Chünye ihsa mümüza khang la. Chünye ihsa tsuzarüti te yujeba müto khang la atu ihsa lithro minü ating kang benung ko mübürü mülnung ko. Chünye nü ko ihnü tsuzarüti te tu toyaro. Nü ko ihnü tsuzarüti te tu thalayaro. Ihsa apümnü study thsasohnyüre. Foreign limih palang yodi chore Christian rü adrong müdheba lichaka adrong lile. Hütsüla adila khakhai khainü church lithroti mii adila empty thsa mahkhang la khangdi rochoba ihsanü ngure. Chünye ihsa akang mümüza akang la chünye ala tsü alümjing khütoi la pümliro turüti, tsuzarüti te ihsanü hibai pass down thsanungba ihsa yo nohlüm lile ko. Ihsanü yodi choroh-i yudsire konü ihsanü yudsiba tsü bam thsanung tanye süla yudsiba tsü mah tanye süla ihsanü adila abi mono kyonü tsüba yo la linungba nengdang nyichoba tsü mah, müdheba tsü mah tanye süla tsüba tsü lili la ihsanü live out thsanungba nengdang ihsa te thsachinyüba lile. Hila achangka tsü ihnü yonyüba khüdu tsü hi thali ihnü hita khire, nührünü ih atoba nyikhang nührü ajeje ih mono kangnung. Hila khode ihsanü word hila, hila khode ihsanü thimte choro, "If you abide in my word," Jisu-nü hila yole, ih yu nyikhang la, yu hi khode yo müdhe chinü, ade sa inchinü word, logos kon yole, word become flesh, hiba yu tsü shutsa kangcho ko, hiba tsü Jisu Khrista apu te refer thsacho. Hütsünü hila in simple term ihsanü nyichehnung to khang la, ihsanü Jisu Khrista nyichehnungba. Word khülu ihsa akang la Jisu Khrista nyichehnungba ko, hütsü khang la ihsanü yujeba nü ko ih tsü amono thsanung ko nühnü hütsüba yuje, hütsüba Jisu Khrista tsü müdhela yuje khülu truth khülu nühnü Jisu Khrista tsü müdhe. Nühnü Jisu Khrista tsü müdhenung ko Jisu Khrista-nü nü nyücheh kangsohnung ko hila in simple hila yongyurba le. Hütsüeko Khrista la amüi yutsirü atsati ihsanü hita du ihsa akang la yutsire konü ihsanü akang mülinung tanye süla ihsa akang la müdheba, ihsa akang la nyichoba, ihsanü khai nyicho liro hütsüba tsü ihsa khyang liwüde ihsanü tsüri tsü apply thsanü khai Jisu Khrista-nü to liro hütsüba ihsanü tsezi khyang ihsa nengdang nü ko ih tsü yujeba amonoti khüdu khüdu thsanung. Not just ihsa akang la yutsirü akang khütoi konü tsüla ihsa conclude müthsanung. Ihsa akang la hütsü du ihsa khyang yutsire konü ihsa akang li akang la ihsa apüm hi hila alümjing thsanung kohle, mahkhang azarüti thsanung kohle. Ih yutsirü atsa-i ko ihsa li khyang nü ko ihnü khüdu study thsanungba tsü nü ko ih hi just a beginner. Ade ihsa adikehrü khüdu lile ko ihsa apüm workout thsanungba, nguchi nguchinungba adrong ihsa nyingle ko hütsünü ihsa akang la Jisu Khrista chah ihsanü rükehnü abi tsü ba tsü yuje tsü khai liro hütsüba tsü ihsanü bezi khyang la ihsa nengdang amüwanung thsanung konü hiba yu akhikya khunü ihsa apüm te chehchore Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüsohng.